Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat dakwah Tauhid Bugis, alhamdulillah. Ya, makkokkoe kita sedang berada di olona ki Masjidil Haram. Jadi narekko makkita-itaki pas di depan Masjidil Haram. Kemudian iyaro di pusat perbelanjaan. Jadi iyaro diita silessuretta biasa ro akkattana menre umrah untuk melaksanakan ibadah. Terutama setelah umrah iyanaritu massempajang. Apalagi di tanah haram ini, di Masjidil Haram ini, narampe hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda narekko massempajakki okko i masigie itu pada-pada narekko massempajakki 100.000, ya, di onrong laingnge. Naekiya, ya, biasanna narekko iyaro silessuretta, terutama di rugie, addampeng-dampeng, tu perajangka addampeng, itu kita bisa temui lesse yakkattana. Ketika melihat kemudian banyak tempat-tempat perbelanjaan, apalagi mega toni tau silessurenna pesang untuk oleh-oleh dan sebagainya, gangkanna nallupai akkattana. Jaji, lino naengngerang abbalancangenna, naekiya nallupai akhiratna, nallupai akkattana menre ri tana marajae. Mamuare narekko nawerekki dalle Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja tallupai akkattata, iyanaritu tapamegai sempajatta, terutama di Masjid Nabawi, makkotopa natu di Masjidil Haram. Mamuarei nalomongaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.